Dans ce monde où chacun joue au roi, où la terre se découpe comme une part de gâteau, on oublie que sous les bombes, c'est le même sang qui coule. Les cartes du monde tremblent quand les puissants se réveillent. Une décision et c'est des milliers de vies qui s'émerveillent ou s'éteignent. Quand les grandes nations murmurent, les petits pays s'écorchent. Leur avenir vendu dans des salles où personne ne porte de torche. Les frontières brûlent, les familles se séparent en pleine nuit. On traverse l'océan pour fuir la mort comme on fuit un pari. Et dans les pays vieillissants où les crèches sont vides, on applaudit l'arrivée de ceux qu'on disait perfides. On récupère des bras, des cerveaux, des cœurs fatigués, des peuples brisés qu'on transforme en force travail importé. On les accueille pour servir l'économie, pas pour guérir leurs blessures. C'est l'hypocrisie moderne bien cachée sous de belles structures. Les guerres des grands deviennent les larmes des petits, et le monde tourne comme si rien n'était écrit. Ici on compte les profits, là-bas on compte les morts. Mais un jour faudra choisir entre la paix ou le décor. Qu'on mette nos égos loin du chemin, qu'on se prenne la main, qu'on construise demain. L'humanité peut encore briller si on le veut vraiment, mais faut d'abord apprendre à rester des êtres humains. Y'a ceux qui s'enrichissent quand les bombes pleuvent sur terre. Industrie d'armement faite à chaque guerre. On teste des missiles comme on teste un concept. La mort comme laboratoire, c'est le progrès qu'on accepte. Les drones prennent leur envol, les nouvelles techs s'affolent. On investit dans la violence comme d'autres dans l'alcool. Faut que ça tire, faut que ça saigne pour que les chiffres montent. Les lobbies lèvent leurs verres pendant que les villes se démontent. Et pendant ce temps, d'autres vendent leur sol en lambeaux. Pétrole, gaz, minerais, tout s'achète au kilo. Les matières premières deviennent le dernier souffle d'un pays. On échange des diamants contre des vies qui pâlissent. On échange des diamants contre des vies qui pâlissent. Dans les pays victimes, on perd les hommes, on perd les femmes, on perd les rêves, on perd les routes, les écoles, les maisons, tout ce qui fait la vie, tout ce qui construit une raison. Et dans les ruines d'une ville bombardée, tu trouves toujours une photo, un jouet, un livre qui te rappelle que c'était un endroit où quelqu'un espérait. Les infrastructures tombent comme des châteaux de sable. On efface un siècle d'histoire pour un discours improbable. Les hôpitaux deviennent des souvenirs, les écoles des cendres. Et plus personne n'ose compter les promesses en retard. Les ressources humaines s'envolent, la dignité s'évapore. On détruit des peuples entiers comme on ferme un port. Le monde regarde souvent mais ne tend pas la main. On préfère débattre que sauver le lendemain. Mais au milieu du chaos, un enfant se relève. Il marche sur les pierres, il regarde vers le ciel. Il dit un jour la paix viendra même si personne n'y croit. Et sa voix devient une lumière dans le froid. Les guerres des grands deviennent les larmes des petits, mais les petits grandissent et un jour ils diront ça suffit. Le monde peut changer si on brise les habitudes, si on tue l'ego, si on apprend la gratitude. Qu'on construise un avenir où chacun trouve sa place, où aucun pays n'est forcé d'effacer ses traces. Nos cœurs peuvent s'unir, nos voix peuvent résonner. L'humanité peut renaître si on cesse de consommer. On peut encore choisir la lumière dans la nuit. Chaque guerre peut s'éteindre si une main suffit. Regarde l'autre comme un frère, pas comme une frontière. Et la paix deviendra plus qu'un rêve passager. On abandonnera nos intérêts égoïstes. On apprendra à aimer sans calcul, sans liste. Et ce jour-là, les guerres seront des histoires d'hier. Et l'humanité pourra enfin respirer.